Абызшәа иарбан ҳәынҭқарразаалак шьаҭас иамоуп. Иахьа 40% инарзынаԥшуа адунеи абызшәақәа аӡра-аԥсра аҳәаа ихықәгылоуп. Аԥсуа бызшәа ЮНЕСКО официалла аиаӡара ашәарҭа иҭагылоу абызшәақәа рсиа иахырыԥхьаӡалеит. Ари апроцесс аанаҳкылар ҳҭахуп. Шәара ижәдыруама, адунеи аҿы тәылак зҳәынҭқарратә бызшәа ззымдыруа уаҩы дахьынхо? Германиа, Англиа, Америка, Германтәыла, дарбанзаалакгьы атәылауаҩ, милаҭс дзеиуазаалакгьы аҳәынҭқарратә бызшәала дцәажәоит. Аԥсны милаҭ рацәала еилоу тәылоуп. Араҟа инхоит аԥсуа, аурысцәа, аерманцәа, абазақәа, ауаԥса, ачеченцәа, афранцызцәа уҳәа амилаҭ рацәаны. Ҳара иаҳдыруеит ҳахатәы бызшәақәа, аха ҳара аԥсышәалагьы ҳацәажәоит. Избанзар, ҳара ара ҳанхоит, ҳара иаҳуалуп аԥсуа бызшәа адырра. Ҳара ҳгәаанала, егьырҭ амилаҭқәа ҳаҭыр рықәҵарагьы хьаак амазароуп. Ҳара аԥсуа бызшәа зехьынџьара ихахауазар ҳҭахуп, амҩаҿы, аусураҿы, сасра, аԥсшьара. Иаҳҭаауеит асасцәа, ҳара ҳзы иԥхашьароуп Аԥсны аԥсшәа ахьумаҳауа. Аԥсны урысшәала ицәажәоит, аха Аԥсны ахатәы бызшәа амоуп, убри азы еибашьит ҳара ҳабацәа. Ҳаалышәкауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Шәааи, ари апроблема еицаҳаӡбап. Аԥсшәа рҳәома егьырҭ атәылақәа рҿы инхо аԥсацәа, ишырҳәо еиԥш, рхатәы бызшәа аерманцәа, аурысқәа, ақырҭқәа? Аԥсшәа ирҳәома Аԥсны инхо аԥсуа? Аԥсшәа аныԥсы, иԥсуеит акультурагьы. Избанзар, абызшәа ауаҩы идунеихәаԥшышьеи ихымҩаԥгашьеи ирдыргоуп. Ҳара иаҳҭахуп аԥсуа ҳәа ззаҳҳәо, аԥсуа жәла мацара змоу иакәымкәа, аԥсуа жәлар жәытәнатә аахыс рдоуҳатә культура мырӡкәа иаарго, иназыгӡо, аԥсуала дцәажәо, аԥсуала дхәыцуа, ачҳара иманы, ажәакала, аԥсуара ныҟәызго. Сара сан дыԥсуоуп. Бара бҭаацәа Аԥсны азы иҟарҵазеи ҳәа исазҵаар, аԥсуа культура аиқәырхараҿы рыхәҭа шалоу сҳәоит. Сан лхатәы бызшәа слырҵеит. Сара сан иҭабуп ҳәа ласҳәоит. Иҭабуп. Иҭабуп, ҳан. Мама, иҭабуп. Иҭабуп. Саргьы убас схы мҩаԥызгоит. Ҳара иаҳуалуп аԥсуа культура аиқәырхара. Сара сан дурысуп, аха аԥсшәа лҵеит. Иҭабуп, сан. Шәара шәыхшара аԥсуа бызшәа рдыруама? Збызшәа аҳәаақәа, сдунеи иҳәаақәоуп. Ана иреиҳаӡоу мап зрымоу ибызшәоуп. Ишәҵала аԥсуа бызшәа ихьшәаҳаанӡа.